Ciao ragazzi, benedetto di Gamer's Brothers, Tramon! E siamo! Sam Saida, un gioco brasiliano, non so dove siamo... No, non si sa... Quindi, atto 1, where did this building came from? You're just a human, proceed with cushion! Della serie, tu sei solo un umano, cosa incontrerai? Va con calma! Vai piano! Vai Terankui! Cantati la testa, sei solo un uomo! Ok, questo promette bene! Non so cosa sia, sempre su moddb, il solito giochino, e quindi proviamolo, vediamo un po'. Dopo Il Defonce, dopo... In realtà la musica del menù non mi è piaciuta tantissimo, però spero ci siano dei suoni un pochino un po' più carichi, magari. Vabbè... Siamo fiduciosi... The Cult Studios, ciao! Ehm... Beh... Pari pari... Ok... Ok, Half-Life on the way, vai! Oh! Yes! Abbiamo una torcia! Ehm... è carino! Si! That's strange! I've never seen this building here before! E tu da dove vieni? Si, infatti! C'è un sceriato da qui! Qui qualcuno ha fatto una festicciola... Del bottiglie d'oro, non si sa! Oro, tra l'altro! Non c'è contento, non le classiche bottiglie verdi, line... Infatti! Prima! Non so... Prima cosa... Armadietti, roba... Looks like there's no one here! Just silence! Il piede di porco? Non posso prenderlo! A toolbox! It's empty! Vabbè, ovvio! Questo è un rastrello! Lo vedi da fuori, comunque! Si, lo vede! Lo vedi da fuori che... Niente! Cioè, proprio... Si interagisce con il... I don't even know... Why do I keep going? I should drop this letter anyway and move out! Quale lettera? Non lo so! Ah, forse abbiamo saltato... Ehm... L'intro... Ma... Oh crap! Avrei detto... Io avrei detto qualcos'altro! Ehm... Ah, questa è la luce massima! Va bene... Uh... No, no... Ok... Due! Numeri così buttati a rando! Ma io ci vedo così! Dio! Povero! Può abbassare un pochino troppo! Ehi! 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 Non è possibile! Niente! Questo cos'è? Che cos'è? Dei cannoni giganti! Ah no! Sono dei neon! Madonna! Porca paletta! Cos'è? Fa tanto SCP! Hey man! Corri man! Ci sono dei giochi! Dio! Ma no! Dio Cristo! Corri! Dio Cristo! Corri! Dio Cristo! Dio Cristo! Ma cos'è? È una vittoria... È una ventola... No! Ma che c'è qualcosa qui! Ma che c'è qualcosa qui! Ok! Prova ad entrare! Va bene! Non ho molte alternative! Oddio! C'è chi ha la nation! Oh! Un cavallo! Un cavallo! Un cavallo! Oh! Basta! Un cavallo de madeira! Perchè i... Me un figlio adora brincar! Ma che c***o! Che cosa? Che cosa? Parla metà inglese! The letter! Ma cos'è? Cos?! Non lo dice! No! Non c'è alcuna... non c'è una connessione logica parla metà spagnolo, brasiliano, portoghese, metà inglese non si sa, ho tre bottiglie d'oro qua una chiave, ce l'abbiamo got a key nooo no affatto no perchè? beware you don't know what awaits you just keep on going, you can't run away e che cosa devo fare? so qua v 5 v per vendetta ah ok ehm ehi tipo 3 adesso c'è il 3 tu cazzo via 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 no è finita è finita oddio non jump, non jump no che cosa? non lo ho, non lo ho, non lo ho, d, o, u, cos, eh? fermo lei come un coglione puoi dire che sei bangato? vuoi dire? ehi jack No, è Jeff, scusa, Jeff Cosa? What? What the hell? Cos'è? Cosa? Hello? What the hell? Eh, quello che ho appena detto My name is Vincent Dillboris It's nice to meet you, Marcus Sto il riso stampato con la faccia della serie Prendi la vita con filosofia e vai Ah, lui sa tutto Eh, certo, c'è un riso stupendo What do you want? Go to sleep Fa molto, Jeff Sì, infatti, te l'ho detto What? So you're a friend E mi compari così Ma, più bene I can be a friend, I can be an enemy Che cosa, troppo, troppo Strobe I can be telling the truth Or just lie Strobe Perché troll? I was sent by God Or maybe by the devil Eh, ma d'altro Ragazzi, è un grande È un grande Ma mi fa Oh, all'opposto You decide whether to trust me, Marcus Che fa Ah, sì Questo è una gioca, sentito? Davvero? Tranquillo, no? Ma! Trollo, letta! Forza! The biggest joke ever made! Right, and what will be my next time? Guide? Guide? Just ahead lies door number 3 Che è quella dritta, va bene The key test, your objective is simple, just encounter the key But remember! Nothing in the world is achieved in your first guess Ah, niente possa guadagnare il primo tentativo Tu sottovaluti il mio potere Everybody needs to fail, and then succeed Ma che... Ma che... Che faccia... Che faccia... You don't say, guardalo, eh, you don't say But ok, you can proceed now Va bene Bene, bene Vado io? Si, si, vai, vai tu stavolta And remember, Marcos, I'm always watching you I'm watching you Si, fa molto certo, Slender Va bene Va bene Va bene Oh, man Oh, man What? What? Atto 2 Atto 2 Assurda Conoscendomi Conoscendo le nubate che posso fare Potrei... Probabilmente questo è il cugino di Jeff Far crescere il gioco Il cugino di Jeff è tra noi Possibile Ok Si, salva Oh. Come? Tipo... Save game Ok Ciao, coseno di Jeff Eh, c'è... Ci vediamo alla prossima Ata... Eh... No, ti si vede Oh, oh, wow Wow Very incredibile Oddio Mi fa molto uternale Mmm Bello scherzo I'm just curious with one thing How the heck did He did to appear from nowhere Ti ricordi l'eutanasia? Si Ma ci somiglia un po' Exit Not all keys are real Mi sembra giusto Lì c'è qualcosa Purtroppe lettere ragazzi ma che è I need a drink benissimo Hai bisogno di bere Mi sembra troppo facile uscire da qui così Benissimo Scusa come massa mette No non mi fido Bel Non è vero Non è vero Vai giù Questo che ha detto che non sono tutte reali Quella lì Cos'è No problema No Gire ti prendi Non mi posso muovere Interessante Ah ho saltato Va là Eh Eh Non fa un cavolo Sinistro Niente Non si può prendere Va bene Solo torna su Ok adesso lo posso prendere Non lo posso prendere Oddio Oddio Mi chiedo qua Mi chiedo qua Sono fermi mostri ho visto Oddio Sono fermi Non sembrava uno zombie Tipo Scale Allì cosa c'è Porta La porta cosa dice No No Dice No Non è lì Su Everything is so weird Cosa ti devo dire Must be dreaming Si Si credici Dopo qualche canna di troppo Allora Boh Destra Va via del bene La vedi Dio Ma mamma Oh mamma Mi la scacchierano Oh signora La scacchierano Oh treasure Ma non funziona Non basta Non basta Va bene niente Va bene Questa qua non si fa niente No Tavolino Tavolino Oh yeah Per me è questa la chiave Questa è bella Ah non ho neanche cliccato niente Però Friere di questa Ok Sto volando Giù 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 Pregete Bellina Oh Dio Girati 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 No non è questa la chiave Oh Dio Oh mio Dio Apri apri No non funziona Non funziona Guarda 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 Va bene Va bene Ho detto Un amico Ho detto che è un amico Fermo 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 Ho detto che è un amico Ho sparito No non è un amico Oh Ma lui gira così a random Non fa niente Beh è il cugino di Jeff E lui piace girare a random Sono troppo paura Controllarci Oh signore No bello Cosa fai Questo è il massimo Sì è il massimo Oh mio Dio Oh mio Dio Oh porca paletta Però corre Che è un elefante Prepariamoci a qualcosa Un elefante Oddio Ne ho preso la chiave Ho preso la chiave Ne ero sicuro Che cavolo Perché mi sento seguito Attenzione perché non finisce più il posto Ok Cosa c'è? Oh Cosa c'è? Girati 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 Oh No No Scappa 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 termine Corri Corri Run I'm running Run like Run like Run like Run like Run like Run like Oh Dio Run like Run like Run Run like una stanza bella e sono sicuro sì c'è la stanza non è possibile trovo davvero ci siamo due dietro dai non poteva esserci questo già un scarpe niente io lo so ok vai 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 faccio di testa mia faccio di testa mia va bene giusto avete da dire qualcosa di qualcuno avete da dire qualcosa voi no ma se loro si divertono probabilmente chiudi la porta chiudi sei una merda ok ciao bel fermo attento attento no qui siamo già stati ok ok basta bene cioè peracchi proprio allora ora no no proprio no niente va bene per chi lo per io dobbiamo andare alla barca paresa però se una cosa c'è scusa e cioè che mani sono vai beh c'è altro modo ea questa è la fine salviamo un saluto ho preso ho preso la chiave da un po' seconda se si fa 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 che buono papà papà apri porta yeah ma certo quello giusto noA noA ahahah bubbo bubbo erano ieri tepe già erano ieri in barri no e la pena lì c'è fatto spavano in albis se ti è ancora dentro la sera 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 diciamo che non è che un fissicotto che ho letto perchè si blocca per dire che sei sicuro Cosa dici? Ragazzi è pesante, eh? Ancora Nooo, vai vai Ci vuoi parlare Allora, te sei proprio ci provi gusto a farci queste cose qua Ci provi... Ancora Allora, Marcus Allora, YouTube Cosa? Cosa? Cosa mi volevi dire? Cosa, cosa, ehm La demo è finita? Oddio Ragazzi No, infortunatamente In mio opinion, questo è un rilievo Ah, lui è felicitissimo Oh, ma... Ma c'è delle persone che potranno giocare con te Ha ragione Si, ma... quindi è finito People, cosa stai parlando? No, adesso dice che è in un videogame Nooo Mette a videogioco It's nothing, Marcus I hope that everyone enjoyed this E' vero, ci sta guardando E' beeee Su con la vita Goodbye Goodbye for now E' una demo quindi E... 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 E qui finisce C'è il completo? Ancora? Eh, dai, finito Dai, bello, bello, bello Oh, carino un po'... Un po'... come dire, un po'... Un po'... Sa di già visto però... Va bene, dai, carino Belli jumpscare Sì Sono abbastanza cagato Sì, abbastanza sì Carino Dai, carino Dai, carino, dai Come se... Cosa fai? Oddio Ancora? No, vabbè, non c'è di parlare Ah, vieni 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 Ok Beh, la morale di questo gioco è su con la vita, sorridete sempre e anche nei momenti più brutti Sam Sider Lui si chiama Marcus ma il gioco è Sam Sider Sam Sider Non si sa Non si sa, questo è il cugino di Jeffy che ci ha compiato in questa mini avventura The Games Brothers E' tutto? Bravo! Sambo! Ciao!